Pasang klakson Denso di motor Beat 2020. Pertama kita harus pengenalan di rally klakson. Di rally klakson itu ada nomor 30 di aki-aki, 85 di kabel klakson, 86 di kabel klakson, sama 87 di kabel luar, kabel masuk klakson. Aki ya. Ya, untuk pemasangan relinya yang nomor 30 di rally di api kontak warna merah. Nah, ini api kontak warna merah. Ini api aki. Nah, diselip ke biar tidak merusak kabel bodi. Yang ukuran 85 sama 86 di kabel klakson yang lama. Terserah nak kiri nak kanan, yang penting terpasang. Lanjut di 87 nya, ini kabel langsung menuju ke klakson. Nah, kabel klakson yang satunya masuk di masa. Oke, siap tes. Sip, cukup mudah kan? Cuma waktu 2 menit sudah terpasang.